gaba nia an loos ka lae? Balu gaba an halo buat hotu. Jadi keliga gaba ita-nia an. Hakarak an, sira mai fala halo ita-nia rai, ita-nia povu ne'e. Tanba karidade, virtude ida Na'i Maromak halo ida. Tanba karidade. Ema moras ita bá haree, ema mate bá hakoi, ema la fó han, ema la fó han. Balu halo ba ola, ita taka. Se ema la iha karik ita reza ba ema ne'e. Labele dehan, koitadu, koitadu mamuk. Reza ba ema, atu ema balu laran luak bele tulun. Ita mós labele haluha. Reza ba ita-nia joven sira iha Irlanda, iha Portugal, iha Austrália, iha ne'ebé mak susar hela. Tanba situasaun difisil iha sira-nia vida. Ita-nia aman sira labele haluha reza ba sira. Labele ho koitadu de'it. Ita balu hirus fali, tolok fali ka la gosta. Reza ba sira. Tanba ne'e ita ema. Na'i hatete nune'e, ó halo buat ida ba ema ida, ó halo ne'e mai ha'u. Nah, duni labele haluha, ita reza ba malu. Reza ba malu ne'e obra karidade ida klamar nian. Isin nian ita hatudu ita-nia hahalok sira, hatudu ita. Klamar nian ita reza. Ba ema hirus ita, ba ema la gosta ita, ba ema odi ita. Reza ba. Bele halo hanesan ne'e ka lae? Ai, hatán ne'e mamar loos, reza ne'e mak susar loos. Reza hanesan ba Na'i. Hanorin oan sira reza. Loos hanorin oan sira tolok, tolok, tolok inan ho aman. Depois imi reza, ami aman, Ave Maria. Favór ida, hanorin oan sira reza. Imi tolok imi dehan kata bantu, ne'e la'ós kata bantu. Obra Satanás nian, hodi la respeita inan aman ho na'in-ulun sira. Ne'e kontra ukun-fuan haat. Tolok ne'e la'ós buat di'ak ida. Loloos, imi reza ba inan aman. Tanba ohin loron imi moris boot, tanba inan ida, tanba aman ida. Imi sai liur, hatete inan nia dalan, dalan sira aat, aman sira dalan aat, dalan. Koitadu. Favór ida reza ba oan, ba inan aman. Dehan Na'i Jesus, tulun ha'u-nia apá, ha'u-nia amá, saúde di'ak, vida naruk, servisu hetan osan, hadi'a ami-nia moris. Obrigadu. Ita basa liman ba inan aman sira hotu. Basa liman ba ita-nia Maromak. Ita liman sai hotu. Amu to'o mai ona, sei dirije tiha orasaun ba ita, sei haraik bensa tiha ba ita hotu, depois ita sei halo tratamentu. I fatin ida-ne'e, segundu domingu, fulan-fulan, ha'u sei ho amu sei halo pastorál, iha ne'e permanente, segundu domingu, sei nafatin. Imi balu hatene ona, segundu domingu, mai depois misa, balu bá, bele lori kedas ho matabixu balu. Mas antes misa ne'e labele han lai, tuir ita katóliku ne'e, tenke oras ida antes de misa. Ne'ebé mai lori se bele jejún uitoan, mai lori hela matabixu, imi sai karik, imi-nia buka sira, ita hanoin katak ba oin, ita sei tau meza oan ida iha ne'ebá. Dadeer-saan, imi mai karik tau hela matabixu hanesan ne'e, ita fahe ho ba malu, eh? Ita moris ne'e kan ita fahe ba malu sente solok i grasa ne'e iha ne'e. Tanba barak laran toos karak teen, hanoin ba nia an de'it lakohi fahe ho ema seluk. Ida-ne'e mak halo susar ne'e iha ne'e. Se bele, ita mai fali, balu lori bee, ai-farina ruma, talas ruma, mai ita hamutuk, ita matabixu tiha hotu, ita halo tratamentu. Se balu resin hela, ita rai hela, meiudia, ita han hotu. Se balu iha, bele hola hela, ita kotak oran ruma, ka saida, mai ita hamutuk ne'e, ita han hamutuk. La moris ne'e, laran luak uitoan ba, labele karak teen. Balu hakarak buka di'ak de'it. Sira bá mata-dook ne'e selu 1000, 2000. Maibé mai di'ak tiha hakfodak esmola ne'e, ting, 50 sen ida mak tarutu fali. Mas tratamentu ne'e la husu selu, eh? Ne'e gratuita. Esmola ne'e, so, esmola ne'e, hanesan ukun-fuan lima igreja ne'e, obrigasaun ita-nian esmola. Mas la husu selu fali. Imi toman selu matan-dook ne'e, loos ka lae? Nah, siik abon, siik matebian, siik uma-lisan. Siik halo uma loke rai-fuun ne'e la iha lisensa, siik ai-hun boot ne'e asu ida. Ou samea ida mai iha ne'ebá. Ne'e fatin barak hanesan ne'e. Ha'u iha esperiénsia ida matan-dook ida mai ha'u-nian uma kotuk haree ba hale-hun ne'e dehan be. Hale-hun ne'ebá asu metan ida mai iha ne'ebá. Ha'u dehan apá, ha'u mós hamlaha foin sai servisu hamlaha be harii isti atu han, nia dehan fali asu metan boot ida iha ne'ebá. Ha'u dehan apá, asu metan ne'e iha ka? Dehan iha. Ha'u dehan apá, haruka sai took mai. Haree la sai ida. Ne'ebé sira balu hatudu dehan ne'ebé. Iha samea, iha buat na'in, haruka took na'in sai mai. Sira bosok teen. La sai ida. Ha'u dehan apá, asu metan sai mai, ha'u akan RW nian ne'e. RW, RW tiha. Asu ne'e moris hela ne'e bolu RT. Kuandu mate ne'e RW. Kuandu tau ne'e meza leten ne'e aldeia mak mai fali. Di'ak, oke? Entaun ko'alia uitoan hanesan ne'e, orsida ha'u sei halo esplikasaun uitoan, amu dirije tiha orasaun, hodi haraik bensa ba ita hotu. Entaun hahú ita-nia terapia ne'e, ita husu Espíritu Santu ba ita hotu. Atu buat hotu ne'ebé ita halo iha ne'e, tuir nafatin Maromak nia hakarak. Hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Maromak horik ho imi. Na'i haraik bensaun ba ita Atan Nobu nia prezensa iha fatin ida-ne'e. Hadook sira husi susar no terus tomak. Perdua sira sala tomak. Fó ba sira laran luak no laran di'ak Maromak nian. Sira balu ne'ebé mai husi fatin dook. Hanesan Ita-Boot nia evanjellu ne'ebé dehan, liu loron ruma Jesus fila fali ba Kafarnaum, ema rona katak nia iha ona uma, ema barak tebes halibur hamutuk, atu nune'e sai naresin iha odamatan. Iha Lahane Osidentál, iha fatin ida-ne'e, ami mós hakarak moris tuir ezemplu ne'ebé Jesus Kristu husik hela ba apóstolu sira ho nia ema sira iha momentu ne'ebá. Jesus Kristu haklaken liafuan di'ak ba ema sira. Sira hakarak hatudu ba nia ema sira ne'ebé moras isin-maten. Iha ema na'in haat ne'ebé mak lori hatún husi uma kakuluk. Tan ne'e ema barak iha ne'ebá sira labele lori ba to'o nia. Tan ne'e sira loke uma nia kakuluk iha loos, iha fatin ne'ebé hela iha leten. Halo tiha kuak ida sira hatún ema ne'e iha toba fatin. Haree tiha katak sira-nia fiar, Jesus dehan ba ema sira-ne'e: Ema sira ne'ebé hetan moras, ha'u oan, imi-nia sala sira hetan ona perdua. Eskriba balun tuur iha ne'ebá, sira hanoin iha sira laran: Tansá nia ko'alia hanesan ne'e? Nia hateten aat Maromak, ema sé mak bele perdua sira sala? Maromak de'it mak bele. Maibé Jesus hateten ona buat ne'e sira hanoin iha sira-nia laran. Tan ne'e nia husu ba sira: Tansá imi hanoin hanesan ne'e iha imi-nia laran? Ida ne'ebé mak lalais liu, dehan ba ema moras ne'e: Ó simu ona perdua ba ó-nia sala, ka dehan: Ó hamriik kaer ó-nia hadak hodi la'o bá? Di'ak, atu imi hatene katak Oan-Mane iha kbiit iha rai ne'e atu fó perdua ba sala, ha'u haruka ó. Nia dehan ba moras isin-maten: Hamriik bá, foti ó-nia hadak no la'o ba uma. Ema ne'e hamriik, fó kedas nia hadak hodi la'o ba ema hotu nia oin. Ema hotu hakfodak hodi hahi'i Maromak. Haraik bensaun ba ita atan Remor. Perdua nia sala tomak, buat hotu ne'ebé nia halo iha mundu ne'e tuir Maromak nia hakarak. Wainhira nia hakbesik ba ita atan sira ne'ebé moras, hatuur nafatin Maromak nia kbiit iha nia, halolo ema sira ne'ebé isin-maten, fó di'ak ba sira ne'ebé tilun-diuk, halo sira ne'ebé monok bele ko'alia, sira ne'ebé la haree bele haree. Haraik bensaun ba ita atan ida-ne'e, ba sarani sira hotu. Atu buat hotu ne'ebé halo iha mundu ne'e tuir nafatin Maromak nia hakarak. Hodi ami Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot Maromak ho ita hamutuk ho Espíritu Santu. Ami Aman. Ita-nia hakaran halo tuir ba iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin ne'e haraik ai-han loroloron nian mai ami. Haraik perdaun ami sala, nu'udar ami fó perdua ba ema halo aat ami. Labele husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi aat. Ave Maria, grasa barak liu Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, harohan ba ami Maromak tanba ita-nia sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Ita hotu-hotu hananu hamutuk, ha'u sei dehan. Ha'u sei dehan, sei fiar Na'i Maromak ho haree nia glória. Ha'u sei dehan, sei fiar Na'i Maromak ho haree nia glória. Ho haree Maromak nia glória. Ho haree Maromak nia glória. Ho haree Maromak nia glória. Ho haree Maromak. tua glória. Sagrada Família, Sagrado Coração de Jesus, Maromak horik ho imi. Maromak bin tomak na'in haraik bensaun ba imi hotu, Aman, Oan no Espíritu Santu. Ita basa liman ba Maromak.